þetta eins og Guðni prestur sem búin að jarða núna mömmu, emmu og þá barsmóður og svona, og skýrði barnið okkar og búin að vera mikið kring, þú veist, Guðni Már. Já, æðislegur. Allir að nota hann alltaf í öllu. Hann bara, yndislegur. Hann ógeðslega flottur. Amazing, og hann segir svo fallegt þegar hann að í jarðaförunum búin að vera og þá tala hann að við getum farið getum lífið á þess að syrgja einhvern en það þýðir við elskum aldrei. Þannig að þú veist, andstæðan við sorg, eða hinn peningurinn á sorginni öll þessi ást sem áttum og sem ég man ekki hvort þetta Garfield eða Jimmy Carr sem sagði þetta, að þú veist, þetta er bara ótjáð ást og maður vill hafa hana alltaf til að geta tala við, ég tala við, þú veist, með mömmu og fólki mitt og ævarvinn minn og þú veist, þegar eitthvað, þá ertu með einhvers konar haldreipi þá ertu með fólki þetta ennþá, en það þýðir að þá færðu stundur svona sorgartilfinningu sem getur erfið, tár eða eins og núna finn ég svona þings yfir sem ég ætla ekki að vera að tala um en ég fyrir alltaf að rambla út allt. Alltaf leið, þú heldur alveg þræðist. Og það bara, þú veist, að tár bara þú veist, þetta er bara losun á einhverjum þingslum, á einhverjum tilfinningum sem þú þarft að fyrir getum, annars verður þetta að veikindum ef losar þetta ekki út og það þýðir ekki, svo getur þú farið í hináttina þess að mátt ekki láta næra þig getur farið í hináttina sem þú ert bara stansöld bara í öllu myndum og allt er bara, bolli og hún var alltaf með bolla og svo bara, vatn ég man þegar fekk vatn það leitar af öllu skilurðu, og ég þekki alveg fólk sem er þannig í kring og það maður sér bara hvað er vont fyrir það og það gerir engum greiða þegar einhver sorgaratburður verður að einhverja identity eða einhverju persónu eiginleika við þig sem bara ég er maðurinn sem þetta eða ég er konan sem þetta í staðan verður bara þetta er bara hluti af okkur sem manneskjum og gerir okkur það sem við gerum það er allir sem er búin að lenda í einhverju allir og er að díla við eitthvað sama hvað það er og ég einmitt hugsaði til dæmis og mér finnst mikilvægt í þegar maður að finna eitthvað svona er að þakklæti er að besta í heiminu og þetta er klísja og við finnum alltaf eitthvað þegar við erum þakklæti um einstegi þess að þegar við finnum sorga svo bara mömmu, Örnu að þá reynum við bara hvað eru þakklætir hvað var fallegt til að og þú getur ekki verið þakklætur og reiður eða þú veist á saman tíma þannig að tekur svona yfirtilfingun og verður hotlara og þetta lúti mér sem sagt með þakklæti þetta alveg út mér. Þegar þú vorst að segja að í staðan fyrir að vera svona bolli að þá að vera þakklátur fyrir Já, alveg rétt og sem sagt og það gerist að það er einstaklingur sem ég þekki á Facebook sem að var að auglýsa pakka fyrir einhvern strák, 7 ára strák og hann fyrir út að það vantaði dæmi, það vantaði af jólagjafi fyrir barni út að hann hefði ekki mikið í kring og hann fyrir með einhvern svona pakka til hans og spyr hann bara hvað er með hver er þetta og svona og þá segir mér að einhver 7 ára strákur sem að ég veit ekkert nánar er bara greinilega engin pabbi til staðar og móðurinn búin að var í eitulyfjum búin að ná sér, hann komin aftur til hennar fjall og hendir hann út held ég bara miðja nótt eða eitthvað og allt er bara kortir jól þá fæ ég bara svona það er hrikalega sorglegt fyrir eitthvað barn sem að og þá hugsa, börnin mín þurfa ekki að hugsa þetta. Nei. Þau þurfa ekki að ágjöra þessu. Og ég veit að, þú veist, þín sorg er alltaf þín sorg og alveg saman hversu stór, mikil eða hvað það er, áttam á því. En það er hollt og gott stundum að minna sig á þegar þú ert að vera of mikið eitthvað svona. Bara hörðu, en þetta vísu er óslega gott. Við þurfum ekki að spá í þessum hlut. Það þýðir ekki á syrgi minna og elski minna. Það þýðir ekki það í. Það þýðir bara að þú ert bara góðan stað og þú kemst í gegnum þetta.